ammu juba jah, sest see arvuti laen mitte siit tege välja, siis ma saan persega. Võiks ma tulen 8, sa tuled 8. Abbiati. Tesip. Ah, andiamo. Tema. Pacca tema, prendo di coi occhi, qua è caduto, ma shush. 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 Oh my god, potan ga airpoda. Vatsa. Airpods bro, okei. Okay. Panin ära, mitu saan peksa. Marco Abbiati is throwing a political rally at the beach to gain young voters, and getting close to him unnoticed might prove difficult, so pay attention. Men like Abbiati always have private scores to settle, away from the public eye. Oh. Good luck, 47. Kuka hari vä? Ma tahaks teha niimoodi. Tere, käi persa. Kukeharja ja roosaks värvida saaks nii kõva punaseks. Oh my god, siin on see, ma nii seda. Mikä Anna Veski? That is your target, Marco Abbiati. I don't care the details. Just give me the best. What more can a man ask? Patagasi. No juba oleks saanud vene ära mürkida. Oot. Tahaks midagi, tahaks nagu ta ära tappa kuidagi mingi teissuguse takuga. Nagu tahaks kuidagi nii teha, mida tavaliselt tee, nagu kui... No, he still hasn't turned up at his office. I'm on my way up there right now. Okay, better check all the shops on the way. It's very important that Abbiati talks to him, so that means every shop. Got it. All right, good. Aga me ei ole külaline praegu. Mulle meeldib see, et see on nagu mingi laat või midagi. See ei käi ka lahti, ma pakun. Okei. Setsi Ruben, ära taidle sul voodis, tule ära. Ei. Tule siia. Saad kere peale muidu. Aga see siin. Oita, kas ma saatan... Ei, okei, okay, panen tagasi. Panen tagasi, jää, rahu. Mees, ma panin su ees selle kinni. Vaadata, mis sa kirjutasid. Ruben, mis teed? Ah, oh, vend läks mul laua alla. Mida sa teed siin?
Ma olen tast jalgadega kinni praegu. Ruben, mis sa teed? Pick up screwdriver. Midagi ei tee, vä? Mis sa teed seal siis? Mis sa teed? Ei saa aru. Ma ei näe seda näppu, Ruben. Aha, tubli oled. Ja sulle ka. Oled siin või? Ma ei näinud sind. Laua all olid või? Wow. Ma ei näinud su näppu. Ah. Kus see on üldse? Ees ma saaks talle mingi... Ma saaks selle missiooni nii kergelt ära teha, aga ma ei taha. Poolm tule kirikusse. Ja! Nüüd on minu võimalus, nüüd on minu võimalus, nüüd on minu võimalus, nüüd on minu võimalus. Ja ei ole võitit. Ja ei ole võitit. Come for my redemption, and I want to get back to this lovely town that gave me everything. Not home. Back later. Ma näin seda, ma näin seda. Sa saad siin niimoodi teha, et see vend läheb siia pihi sinna, ja sul on preesteri liidad. Ja siis sa võtad selle püstel summutiga ja lased talle läbi selle seina vaata sisse, saad aru. Okei, ma põhimõtteliselt failisin jälle, sest... No, nüüd ma ajan sellest opportunites ka ilma. Ma oleks, kui mul oleks sinne preesteriidel olnud, ma oleks anda seal maha lasta. Või siis selleselt ülevalt lahti teha. Ma saad niimoodi olla, et kui sa oled... Kui sa oled... That's it, Marco. You're up next. Sir, I'm afraid you don't have the right clearance. Sorry. Okay. Sorry, no. Hey, slow down. Hello, sir. You can't just come waltzing through. Hey, other cables secured. What do you mean? That was... Give it up for Chinke Chiliegi, ladies and gentlemen. Aga vend hakkab laulma nüüd ju. Just make sure that everything is safe. I don't need any accidents. The man who wanted to put you back on the map. What's up, man? Marco Arbiati! Yeah, juhu. Ma arvan, et ma failin selle missiooni, sest ma ei tea, kuidas ma... Viskan talle mündi või? Vend korjab mündi üles. What? Vend korjab mündi, vaata. Hakka laulma. Oot. Juhtmed. Okay, I'll come up. Sir, you can't just walk through. Yeah. Alexand. Vend ei hakkad laulma ju. Siis ma tahaks ta lihtsalt kruvi keere sisse panema midagi. Now, it's a pleasure for me to bring back the fabulous Chinke Chiliegi for another wonderful song. So please, give a big round of applause. Vend läheb lihtsalt linna peale ju. Huitama. See on nüüd turvase kaega tagi. Tiib mees.
Yeah, I know him. We grew up in the same neighborhood together. Mine palun see sisse. Palun, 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 palun. Peal on suht kiire samm, jah. Kohan teen temaga midagi. Ma lihtsalt tahan niimoodi, et ma ei jääks vahele ka midagi. Greetings! Oh, oh, palu mine vetsu sinna või kuhugi. The one with the pimples? What, that tall, geeky looking guy who wears a bandana on the beach? Yeah, exactly, that guy. He's always giving me crap about how I... Kuus lähed, kuus lähed, kuus lähed. Ei, ära mine sinna. Me siia saab ka vaja, what? Ära mine sinna. Okei, okei. Oh, fuck. Ma oleks selle praegu lõuga annud. Ma mõtlen. Kas sa nägid seda või? Alusem sellest etud. Ei ole. Oota, et siin on security kamera. Ei ole. Jälle, no perkele. Really? See avioti on üldse seal nüüd ju. Okei. Okay. Son of a bitch! So, I think I finally solved my last... Ei ole mina. Mis ma oleks saanud siit ennem tulla? Please, you need to leave no now way. For your own safety. Target down. Now head towards an exit. Kuigi. Ma olen hunted, nii et see on väga halb. Me ei. Ma oleks saanud tolle lampi pähe lasta. Mees, ma tahan seda uuesti teha. Ma teen seda uuesti. Oota. Kas tal on auto save võitav? Jah, oleme siit. Oota. Sa kiirutasid 13 minta tagasi, vaata miks ma ei näinud. Ma... Nii. Tema läheb sealt üles. Ma lähen siit otsa üles. Ja ei pandudki tähele. Vapsie! Ei, kaamera pani tähele tõu. Oh no. Nüüd see üks vend tuleb siia. Vaat seda, see vend tuleb jookseb siia. Command, target is not in the area. Standing down, returning to post. Nii. No see vend tuidub veits. Näed seda või? Oota. Vaat seda. Ei. Somebody help me. Target down. Now head towards an exit. Oot, keegi teine pand mind tähele on ju. Jah.
anladım. Ma lihtsalt tahan niimoodi, et ma ei tapa mitte kedagi ära, sellepärast, et selle saab punkte. Ma tahan teada, kas ma saaksin siit niimoodi alla, et... Jah, Oh my god, lemmar ju. Saan selle, miks vahes on torule minna? Ees, mida hullu? No see on küll halb. Ma tahan uuesti loodida. Teeme siit. Jälle uuesti. Sest ma ei taha kedagi ära tappa, sest selles saab punkte. Miks teed, mul oleks leid punkte vaja? Aga lihtsalt... Mees. Okay. Jaa. Nii. Ja nüüd ma saan selle ära kustada. Ja nüüd ma mõtlen selle peale, et... Jaa, never mind, vaad seda. Lebo. Nii. Vaata, kus ma saaksid kiiresti normaalselt alla. Mis siin üldse on? What? Ta ei ole nii kui nii pahaks, et ma siin olen. Oh my god, kui lähe. Bro. Vaad seda kohta. Mees on reits. Oh my god. Seda ei kuti. Vaata. Ma olen ta kodus lihtsalt venelu pohvi. Vaata. No. Sheesh. Oh my god. Vaata, ma teen fotomoodiga pilti, siis siin on kiidlasti fotomood. Okei, pohvi. Ma lähen siit nüüd minema. Okei, ma saan siit. Jah, pigem saab. See on hostile area. Ei. Ei, fucking vale korrus. Aga miks te siit edasi ei läinud lihtsalt? Perse küll, ma loadin uuesti. Fuck. Noh, okei. Thank you.
Türa, ma pean ära save ima selle lihtsalt. Ma tean, mis ma teen nüüd. Ma lasen need kaamerad puruks. Ei ole nii. Palun ära tule, kähku, palun ära tule, palun ära tule, palun ära tule, palun ära tule, palun ära tule. Ei ole nii. Mine perse päriselt, what the fuck? Ma vist on need kaamerad lihtsalt puruks lasta. Tain, et see missioon oleks lihtsalt clean, nagu sa saad aru küll, mis ma võtlen. No extra bullshit, you know what I'm saying. I think I finally solved my lacking libido problem. Kohe kui see lahti püsti jooksu üles. Kaamera olemas, see vend hakkab jälgima, jah. Selle venna tapab ära. Lännuga. Ma disguisin ümber igaks juuks, just in case. Nii, siit räägime ta ära. Kustatame selle ära. Nii. Ja nüüd... Lasin sellele venale selle kaale. Ja nüüd ma käin siin ära. Sellepärast, et ma discoverin selle ära, saab veel rohkem punkti jälle. Mõine. Aa, ta seisa oot ära. Okei. Ei, oot. Oot, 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 nii. Ah, see vendab alla. Nõinu, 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 nõinu. Ah, need kõik vennad tunniksid ära mõju. Oot, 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 ma saivin ära. See on õige korras. No fuck no. No ma võin siit uksest ka alla minna lihtsalt või nagu trepist tähendab. Sisse või? Varmi.
Excellent work, 47. The money has been wired to your account. Yeho. Wow, eriti palju tegin ära. 12 minta. Shush, skip all lihtsalt. Või teeb kiirelt ühe veel. Oh my god, see on Halloweeni oma. See on cool, see on gift, gift, gift. Game modes. See on Sniper Assassin. Kas ma saan nii teha või? Ei, ma ei saa nii teha. Of course ma ei saa nii teha. Praegu ma tegin seda. Ma teen seda, oota. Ja ma teen seda. I don't care, bro. Ta teen Halloweeni oma vähem, ta või oota. Pean see ära skipima. Aga ma saan siin Patient Zero teha, oh my god, seda oleks sitaks lahe teha. Aga me teeme seda teine kord, siis lähme teha praegu Halloweeni oma mees. See on jumala cool, mis praegu on. Aga lähme teeme praegu Halloweeni oma. Oot, kes see on? Everyone knows you can't die in your own dream. Oh my god! Kas sa näed seda või? Kas ma saan talle mingi different... Jaa. Vaat seda. Oh, nagu lege, vaat seda. Vaata. Vaata seda Halloweeni oma. Oh my god, see tuleb jumala rets. Nii, oota, vaata palju mu puldi lakut on. Okei, sellega kannatab ära küll. Vaata nüüd. Punn, tegelikult ka, kuule. Vaata. Oh my god, sellel on green peal mulle meeldib see. Kurikas ka. Ma loodan, et sa nägid seda, kuidas ma spaanisin. Põhimõtteliselt missioon on see, et... Oh, ma saan... Oh, siin on kaamera või? Okei, see on nõinu. See on nagu fotomood. Nii. Põhimõtteliselt, mis see missioon on see, et me peame ta selle spooky pätiga maha lööma. Kui oleme hästi spookid. Vaat nüüd, oh my god! See oli nunnu. See oli väga nunnu. Räägime ta sisse ka. Teeme hästi mõnuse missiooni. Oh my god. Seda on nii mõnus mängida. Ma tahaks seda kolmandat osa teha, aga see on nii cool. Oh my god. Oota, kui see vend ära läheb. Mis ma osa? Oh my god, see on mingi vend. Küffeldavad, vennad küffeldavad. Ka minema.
seda, see on ingel, näed või? Näen tale nüüd selge. Näed, on target näitab punaseks, sellepärast, et tegelikult Hitmani mõte on see, et sa ei tappa teisi inimesi peale selle ühe venna. Aga mul pohvis on Halloween oma. Ja need on nii mõnus nagu vaikselt maha võtta, saad aru, see on nagu satisfying. Oh my god, see oleb iga vend. Ma võtsin, et ta ei tule siia, aga ta kõnnib tagasi või? Ei, ta ei kõnni tagasi või? Ta on lihtsalt kõik ära tappa. Oota, ta on jumala reitsilt see on. Oota, mul see pätt olemas ikka on ju. Mul ei ole seda kurikat. Mees, ma ei saa seda niimoodi teha. Mul on seda kurikat vaja. Ma ei tee seda missiooni ilma selle kurikata. Oota, ma lähen võtse selle kuriku üles. Ma arvan, siin kusagil põõs sees. Võibolla seal teisel pool puu juures. Jaa, ongi. Jaa, ja nüüd jooksime tagasi. Mees, ma tahan sinna maiaga minna, me lähme sinna maia. Siis kui ma olen selle venna maha võtnud, või siis ennem, mul üks kõik. Ma tahan sinna minna. I don't care. Oota, on siin ümber veel kedagi? Ei ole. Võib lähe on küll. Näed, kohe siin samas on. Ah, see on see sama vend. Oota. Ja jälle ma kurikas omas. Kus see kurikas on? Vene läheb otsib selle kurik üles. Uuesti. Ah. Ma ei tea, kus on kusagil põõsas see ema vist. Ei suurta kohe, et kui see jäi sinu puu alla. Jaa. Vaata, vaata, mis on mul peas on, näed vä? Kõrvid. Jaa. Ma ei tea, kuidas ta sai selle. Nugaga. Jaa, brolli. Ja siis pani pähe täpselt. Mees, ei, seda ei ole siin. On küll. Oot. Su taga on üks punane mees. Jaa, oota, ma ei saa aru, kuidas see... Okei, ma hoian seda käes lihtsalt. Jaa. See on suht hirmus koht on ju? Jaa. Võtta on küll jah. Kes seal majas elavad?
mingid rikkad onu ja tädi. Jaa. Jaa, aga neid... Aha. Aga siis tädi ja onu ei ole praegu kodus. Läksid kuhugi minema. Ma tulin nende koera hoidma nii kaua. Jaa, koera, bro. Ma näen punast. Punast näed või? Mängin punast meest. Näed tema. On ka või? Ja nägin küll. Ma lähen sinna mai edas sellepärast, et ma tahan näha, kas sellel majal on midagi muutunud, sest see on Halloweeni see... Oh my god, on jah, seal on... mingi Halloween painting. Aga Halloweenil on see natsi ka. Jaa, on küll. Sul on kohe ukse juule. Ma lihtsalt veits tapan for fun edasi. Jaa, las tuleb. See on ka üks vend ju. Miks seda venda ei näidanud? Body found. Ei ole. Oh my god, ma olen loll, ma olen loll, ma olen loll, ma olen loll. Kus tadi nägi siin? Onu nägi mind. Panna kassi saab sisse. Jah. Ei, kud... Ei, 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 ei. Jah. Võtsin küll, jah. Jah. Oota, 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 oota. Oota, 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 ma pole isegi save'in, ma pole missiooni ära teinud. Ta kohad su juules. Proovin selle venna ka veel maha võtta. Ei! Ooooo! Nii. Kuule, ole kus! Oh, rahulikult! Ah, fuck! Okei, siin on mingid kuradi kõrvitsed asjad. Siin ei ole sees kedagi üldse. Ah, ma ei saa isegi sisse siia. Oh, calm down! Oi, blää! Ära võta midagi välja!